kubura gwe chinguru chestima gwetania emetienyi etano nemo bono nigo abamenyi kurwa sekenyoro kianyaore igigotoka ime wodi ya bugeka banyara koba koboke mambia iya lero na bwigo konyora anene transform yinyale tokobe koba senseme yo buna nyale koba gekoibwa korengana nabamenyi abo nigo batebire okubura gwe chinguru echo chestima ni okwaire ko komenteka kwebikoro byo bosali gati yabo obwibi nigo bono baburirie serikali enene anene omochumba bwenseme yo anyale kobaga gweso kibwango na kwene kebuno onyale kobaga kubwaterana ne company area y'umuriro nyale koba gekwirani transformer nabo igo eirani umuriro ya senchira yoboikira no musaki oito mangana amaye Apolinari Sakama niganyara kobaga wikirana sekenyoro ekikianyaore nabo igo twaliganiria orobotiro kubatia ebate bangakoreta bale wiki akirimba ikoreta toroje batungaina bagenda tuwachandekire gaba toreta boniga osabana maiga yokobora gwestimase emetienyi etano na limo nigo abamenyi bekenyero kyanyaore ewodi yabogeka baboka lituko lya rero nakanyora transformer egotoka sensemeyo teyo around 5 kochaka chishuguli cheto chakera likuko konyore disappointment na transformer teyo ono rende na twabeka mangana hivi Kenya kwa waja na SBO babu teyende batongainira balende batongaina nganeje ngango cheru ikini rero unfortunately waruka wakora sibayani urunyaore bweka etinga ya mukama mu mwenga twachande kira emetienyi sita tutaba transformer koria gachiete no mwe siya agoto mwana ngo tare sikumiri koreta wachande kire mono botuke yate yo igwe metungi yo ya ire bintu byose pi baro bachire ga bato baine bachire ndoro jingamba batoreta rwangu korengana nabamenyi okobora gwestima asensemeyo nakyo egento kyairere tobo ibyobuo gokorekana kwa majina naitwa Douglas na najero mkaji waiga mugeka ward weka before transform yetara hivyo kwenye romo ya MCA ukitira bakati wa visi ya Kenya Power olipotire twabire metienyi sisa tanya kutwara stima gai enyo gestima yale kango bara bumbwarenga kangana babantu twaboka tororenki mbando kibaho cyo boto ibera gai ningo bamochia Kenya Power ase ogotaba abango koigwera ebirero byabo ekero batebigwe Kenya Power meto squeeze yabere raktan igento nagesari kambali kofuatilia bonere buya batokonye bunando abantu bamaliwe eto chandegete boigo ningo batebire buna estimeyo etachieti kobekwase ensemeyo nigo oboibi borachi kobucha amo nobosali bonde ngendo bana to wapirika kocha serikali abayibingo to itabare bona ngabuna ndo abanyina mambi ncicuma kogenda turi tuchikoni chinyeni bona ogocha kurumo ngina gakurukunya ko enda ititingo tare ruale njera bona serikali eye egotokonya gose egotoita intu twachane kiro bo bingo tabore obo ibingo tabore ga yagara tubwatike etore gesute nigo baboliri eserikali amono mojumbe bwensemeyo anyale gakubabekera transformer amo nechitaya choborabu asechipara indu twapiriga omugambi asore torengererie na ndo to inyore kuna ndu kwalere ta asore asitore tugakoinyora tobekere transform enyi eba ero sigo ne street rights kibe ko gaiga ari abantu bakonyara gweta no bare muso bano mwaka abana kuripota Riandisi TV kurwa sekenyoro kyanyaore ewodi ya Bogeka County ya Kisii nchereta na Apollinaris Akama.